What's up, freestyleros y freestyleras, y vamos ya con la final del escape Ortega Nacho argentino. Krul contra Jesús LC, NQP, Black Snow y Chino LC, final de Dem España Survival, que fue tremendo eventazo, la verdad que lo hemos visto entero y lo hemos gozado aquí en directo, así que let's go, vamos allá con esa finalaza. Despreciable. Que sepas que yo no soy amable. Soy el demonio del parque y me aburro. Pero cuando bostezo piensas que tengo hambre. ¿Piensas que tienes hambre? ¡Ay! ¡Te dan por culo! ¡Yo en el círculo delante! ¡Eh! ¡Tú no te quisiste y tampoco tus padres! ¿Mi padre? ¡Ese no es rapero! ¡Oh! ¿Se cree que sonando suena noventero? ¡Oh! ¡Claro que es un circo de payasos de rapero donde un tartazo significa un te quiero! ¡Oh! ¡Un te quiero que me parece! ¡Muro de los lamentos! ¡Intentos de CMS! ¡Oh! ¡Que descargas de la manga guardas ase! Como él es muy sencillo. Habla del muro de los lamentos, el pardillo, pues me dejo los nudillos ladrillo a ladrillo. ¡Te acribillo en el último intento! ¡Fran el largo! ¡Bordillo sin cemento! ¡Tiene déficit y contigo yo hago experimentos! ¿Le gritáis eso a este lacayo? ¡No sonrías tanto que solo eres un vasallo! Soy una bomba y por ende también te estallo. Y si no hay última oportunidad, tampoco hay un último fallo. ¡Pero no me paras con esa cara de paño! ¡Soy tu profesor! ¡Toc, toc! ¡Error, ensayo! ¡No me toques! ¡No me toques! ¡Me va la gloria! ¡Me está tocando, pero me tiene fobia! ¡Voy a cambiar la historia! ¡Tengo cara de que tu madre me quiere, pero tu padre me odia! ¡Tremenda cara esa, eh! ¡Mi padre te odia! ¡Te toco como hago con tu novia! ¡Su coño es el peor de los sitios para tener taraxofobia! ¿Taraxofobia? La verdad que es egocentrismo. Solo suele hablar de la novia porque a la hora de querer no se quiere ni a sí mismo. ¡Eres un puto memo! ¡Por perder un punto menos! ¡Eres insignificante! ¡Parece votante de Podemos! No sé de lo que falta. Los puntos que tengo son los puntos de mi espalda. En la última te trabas, Ansu Fati, de penalti naciste por tandas. Yo te pego una tunda, no pienso en la cuarta, contesto en la segunda. Sí, Ortega por poco, pero Ortega. Ortega por poco, pero Ortega. ¡Bravo! ¡No me preocupa, me la chupa de pleno! ¡Puta azúcar moreno! ¿Qué vas a contarme? ¡Arde el parque cuando entro a pleno! ¡Sí! ¡Me toca, idiota, nos vemos! ¡Tres, dos, uno, tiempo! ¡Así le damos, primo! A ti se te ha ido la base, se te ha ido el sonido. Como tú a mí me toques, como has hecho con el chino, te reviento de un tortazo, peso 120. ¡Oh! ¡120 kilos! ¡Te gano con las palabras estando tranquilo! ¡Yo a ti te vigilo, como la señora por el sueño y el vigilio! ¡Mira, niño, que te jodan! ¡Me gana con palabras, debe de estar de broma! ¡Si no te arriba, caricoche con Mercadona! ¡Soy sueco y eso no arriba ni me midió! ¡Preparada para la cuarta! ¡Contra mí no funciona! ¡Tienes en colisión chocando tus dos neuronas! ¡Contra mí no funciona, pañuelos! ¡He sido la segunda que te he dejado fuera! ¡Mira que tengo fuerzas para echar a Ortega! ¡Pero no ha sido yo! ¡Ha sido la voz entera! ¡Tú eres un deficiente! ¡Te hago la cruz y Jesús es el siguiente! Siguiente, no entiendes de mi religión. Yo soy el único apóstol.
que nunca falló. Por eso soy el primero en verle ganado. ¡Pero se la sudas! ¡Judas es un traidor! ¿Por qué la gente se vuelve tan loca? O sea, está guay, ¿eh? La responde en la primera y tal, pero tampoco me parece... Tampoco me parece una rima tan loca, la verdad. ¡Vete del tanque! ¡Toma, toma! ¡Oye! ¡La batalla es contra mi brother! ¡Una norma de las competiciones! ¡Ni soy su abogado ni su buzón de reclamaciones! ¡La batalla es contra mí, pero a ti te sudan los cojones! ¡Sí! ¡Me sudan los cojones! ¡Tú eres la puta el que se los come! ¡Disfrutas con mi punta en tu abdomen! ¡Con mi punta, camarada! ¡Este nota no me gana! ¡La batalla es contra mí y no me ha dicho nada! ¡Esto va de Venecia! ¡Él solo ve las mismas caras! ¡Bien! ¡Dos! ¡Uno! Orteguita otra vez, no sé, a mí me ha parecido una batalla como que la ha decantado más el público que él, la verdad. O sea, no me ha parecido tan clara, la verdad. Me parecía que estaba Black Snow respondiendo mejor. Y de golpe con la de Judas, como que se ha caído el estadio y se ha desmontado Black Snow. Pero no sé si me he perdido algo de esa rima, no. ¡Tres, dos, uno! ¡Mátalo! ¡Qué extraño! Jesús soy yo y está subiendo los peldaños. Ha sido invocar a Verónica en el baño. Creí que era una violación y he venido a hacerte daño. ¿Por qué te quejas? ¡Pareces una vieja puta oveja del rebaño! ¡Te hago papilla! ¡Parece natilla porque te doy un baño! ¡Joder, hermano! ¡Que cualquiera! Por eso, hermano, te mejoro siéndote sincero. Soy una abuela que su nieto no le quieren, pero tengo un abrazo si los espero. ¡En Málaga son todos maricones! ¡Que se haga lescones! ¿Cómo? ¡Tú tienes presupuesto en el estado por retraso, mongoles! ¡Otra vez que lo mejores! ¡Otra vez! ¡Ya salió el recurso de mencionar a lescones! ¡Nos parecemos no en la cara, sino en los valores! ¡Y soy el problema para tu propia solución! ¡Díselo! ¡Pero Teorema es el que pisa los talones! ¡La crucifixión, acción de los mejores! ¿Acción de los mejores? Por eso, hermano, no estás en lo correcto. Tú querías un teorema, yo soy Pitágoras. Y viendo que el triángulo es equilátero, me ha salido perfecto. ¡Me viento al parque! ¡Eres inestable! ¡Porque tu madre no te ha dado afecto! ¡Among Us, el inspector! ¡Nadie me quiere, tontería! ¡Mi madre me quiere, no como a ti, porquería! Te llamo Ortega con poca filosofía. Tu única manera de pensar es la ironía. ¡Te falta HH! ¡Estoy matando a Dios! ¡Me siento Nietzsche! ¡Le hago porno! ¡Comiéndomelo como chuches! ¡Está matando a Dios! ¡Hermano! ¡Yo no soy Dios! ¡Es más! ¡Empecé como un esclavo! ¡Soy espartaco para estos ciudadanos! ¡Hago una revolución creando un semi-humano! ¡Pero te doy pa'l pelo! ¡Qué semi-humano! ¡Si eres un toyaco! ¡Producto de los químicos y a tu equipo! ¡Lo gano solo! ¡Lo gano solo! ¡A mí me sale del carajo! ¡Me encanta, hermano! ¡Es la vida del escarabajo! ¡No ganar no me cuesta trabajo! ¡Empezasteis aplaudiendo y ahora me miráis para abajo! ¿Por qué eres un puto fijo? ¡Maldito fijo! ¡Te la piensas mirando puto fijo! Aquí sí que de Jesús, aquí sí de Jesús. A mi derecha Ortega, a mi izquierda Jesús el entero. Quiero 3, 2, 1. Pero, ¿y por qué Jesús no sigue? Es decir, ¿no tendría que seguir Jesús? Antes Ortega estaba siguiendo. ¿O cómo va esto? No entiendo muy bien, el cómo funciona esta fase. ¡3, 2, 1! ¡Ey, yo, loco!
Ese Nacho aquí el que vence. Este loco es una peli de suspense. Dame una pregunta, Nachito. A tu coleguito lo sacaste para que descanse o para que piense. Okay. No para que piense, para que me den ventaja a todos los jueces. Porque el tío es bueno, gana solo cuando le apetece. El Nachito es muy malo, gana si hay FMS. Yo, muy lejos de FMS. Yo soy el que coge a todo el under y hago que se estrese. Soy lo hace que empiece. Y voy a hacer que él ocupe a mi BRS. No tiene tope, me delataba la sonrisa, parezco el Joker. Y es hora de que dejes esas asonantes tan mediocres, haciendo asonantes en la ciudad del soccer. Sí, el soccer, no lo hice asonante. Me parece que te voy a robar todo el bloque, que me estás contando, madafoque. Yo no hice asonante, te doy un tortazo y pierdes el enfoque. Yo no pierdo el enfoque, guantazo tú el arcano, yo de toque. Así que loco, mejor que no me provoque. Triplico la inversión, llámame Don Broker. ¡A ver si te lo pilla! ¿Sí? ¡Asonante se está soplapolla! Me mola porque lo ha emulado a tope, poniéndole la cara así, gritándole en la oreja, ¿eh? Lo ha emulado a tope, ¿eh? Lo ha hecho súper bien, tío. Y con la inversión, llámame Don Broker. ¡A ver si te lo pilla! ¿Sí? ¡Asonante se está soplapolla! ¡El LQP ha ganado, pero queda en la orilla! La María está yendo borracho. Chúpame la polla cuando entres a mi despacho. De estos tontitos me canso y ten claro que en Málaga tan solo ha existido un Nacho. Sí, y en Alicante uno. Yo tengo a fumarte almirante puro. ¿Qué me estás contando? Eres el contrincante duro. ¡Hemos venido para impactarte en el culo! Y eres de Alicante, yo soy el boss, mi parce. Como Romeo, yo controlo arroz finante. Tú buscas un plato, yo te doy arroz y carne. Sí, tú me das arroz y carne. Yo soy de Alicante, la ciudad de tus padres. ¿Qué me estás contando, jalón el saco? Un atasco en tu mente pensante. ¿Pero tú de qué vas, papá? Si te ha tocado el mejor de la ciudad natal. Mis padres no son de Alicante, son de Granada. Y ten cuidado que la Granada está por explotar. Igualada esta, ha tenido momentos de ambos, ¿eh? Ha tenido momentos de ambos. Creo que ha cerrado mejor en EQP, igual por eso se la dan, pero bastante igualada esta ronda. Es que ha tenido momentos los dos, tío. 3, 2, 1. Se la lleva a EQP. Se la lleva en EQP, un poquito por eso, creo que ha sido un 3-2. Métrica forzada, se han quedado verdes. El populista tira siempre. Esta vez no entra de titular porque Joel Embiid va a ser suplente. Me mola tan poco el enfoque que tiene Escape últimamente de ir como... Tío, no me llega nada, tío. Es que todo lo que dice... O sea, da igual la frase que diga, que me parece que siempre la chilla igual y pone la misma cara después de soltarla. O sea, no sé qué le está... O sea, Escape a mí, yo te digo, hace como 3-4 años era de mis favoritos del parque de largo. Y últimamente le veo con un rollo, tío, que no me termina de gustar, tío. No sé por qué. Es que siempre le veo hacer lo mismo, más o menos, tío. Que luego tira barras buenas, pero es como... No sé, tío. No me llega. Antes me llegaba más. Suplente jugando yo solo. Me llama Justin Bieber, YOLO. Hace tonto, si quiero me lo violo. De verde tú más verde que los brazos de Piccolo. Me dice YOLO. Te meto un triple y he tirado desde el logo. Brazos de Piccolo, tus cromosomas me los fumo y los consumo todo. YOLO. Pero ves, la entrada en este compás de Escape, que ha sido más disfrutona, me ha gustado mucho más, tío. YOLO, me llaman el Escape, si pierdo YOLO. Si un facha te patrocina, pierde el argumento. ¡No pierde el argumento! De eso no soy yo responsable. Él apuesta por mi futuro y por un plato carne. Lo que tú tiras es despreciable. Yeah. Es despreciable. Si te gano, no gano yo. ¡Gano mi hambre! Si te gano, no gano yo. ¡Va a ganar mi parque! ¡Va a ganar su parque! Ha dicho que tiene hambre. Le hemos dicho, vamos a partir el premio. Pero como son locales, que joda al visitante. ¡Hijo de puta!
puta, hijo de puto. ¿Cómo? ¿Cómo? Hijo de puta, hermano. ¿Qué haces, cabrón? ¡Pero qué tonto eres! ¡Hijo de puta! ¡Hijo de puta! ¡Hijo de puto! ¡Que yo no reparto, hay que ser astuto! ¿Quién ha dicho de repartir de todo mi grupo? ¡Oh! ¡Jesús el este! ¡Que aunque esté arriba, nunca le tires! ¡En su barco yo le apoyé y me tira a la espalda! ¡Eso es él! ¡Eso es él! ¡Así de simple! ¡Dame tus pastillas que yo ya me traigo el blister! ¡Parece Judas este chiste! ¡Solo puede ganar cuando Jesús no existe! Porque yo ya no creo en Dios. Con el diablo he hecho un pacto. Solo sé mi cuarto, escucho cuatro voces. ¿Cuatro voces? ¿Eso es lo que oíste? ¿Oíste que tú también perdiste? Que no crees en Dios, tienes razón, el chiste. Si tu madre desde los cero ya había dejado de ser virgen. Vale, porque fue violada por mi padre. ¿Cómo? Me he perdido en el argumento de batalla. Ahora me he perdido. ¿Perdiste? Cuatro voces. ¿Eso es lo que oíste? ¿Oíste que tú también perdiste? Que no crees en Dios, tienes razón, el chiste. Si tu madre desde los cero ya había dejado de ser virgen. ¡Vale! ¡Porque fue violada por mi padre! ¿Cómo? Es que no entiendo la barra. Mi padre fue violado por mi padre. ¿Cómo? Es que no entiendo nada. ¿Qué es esto? ¡Ortega, no cayendo! ¡No va a ser culpable! ¡No va a ser culpable tu clica! ¿Qué tal si te quitas? Tu padre violó a tu chica. Recuerda que hay cinturones que eso lo evitan. ¿Qué es esto, bro? Última, porque no rapea ni hace música. El huelga de visitante. Por eso hemos traído tantos hooligans. Se la batalla se ha puesto muy turbia, no sé qué decirte. NQP, imagino que por la respuesta esa de Dios y Jesús, que ha estado muy bien, pero la batalla se ha puesto súper rara de golpe. Era como que. ¿Qué? YouTube Red. ¡Hey! ¡Ya! ¿Quién queda vivo? Krul, ¿no? Hostia, Krul puede ser el salvador, ¿eh? Krul está en un día que puede ser el salvador, ¿eh? Aporta cero. No te lo digo bien, te lo digo como rapero. Esto es el torneo de los cuatro malos compañeros. Espera, ha visto tú, pero hay un jale primero. Ha venido eso puesto, compadre. Solo llegué unos años más tarde. Si esto hubiese sido en otro parque, estaba pidiendo permiso a mi tenejo para apuntarte. Es que está increíble hoy, Krul. ¡Aprieta! ¡Te le metas sin gasolina! Esperamos un gira tiempo y mira cómo el tiempo gira. La velocidad mental que me doy a tu vida. Tío, no habléis de Harry Potter, por favor, tío. Por favor, os lo pido, que no me entero de nada. ¡Eso es mentira, gilipollas! Soy Amurami y tú eres un insecto. Me hablas de gira tiempo. Me traicionas la torre de cosmología por el tiempo. Sí, de verdad, por mi ciencia. Solo te la inventas, no tienes esencia. ¡Nada! Parezco un hipogrifo, nada más entrar hay un la saludo y una reverencia. Es verdad que parece un hipogrifo, solo pueden tocar el niño maldito en que son. ¡Me echas del instituto por regirme por lo que me dieron! Eres un hijo de perra, te la has inventado pero encima la suelta. No eran los hipogrifos, eran los caballos centra, pero como no sabes dejar y te importa una puta mierda. Es un Hogwarts Legacy. El premio de la batalla es el Hogwarts Legacy de la Play 5, bro. Hostia, me flipa, tío. Me flipa. Como no sabes del Harry, te importa una puta mierda. Indignado con la poca fidelidad al lore, tío. Dios. Va a salir él. ¿Cómo se llama eso cuando invocan al bicho de luz? ¿Cómo se llama? Va a salir su Specto Patronum, ¿no? ¿Se llama así? Le dijo Magel. ¡Una puta frase fuerte y te importa una puta mierda! ¡Una puta frase fuerte! ¡Tú mismo te contestas! ¡Ya! Correcto. No te equivoques, no llevas razón, no hago frase
ese puente, vivo bajo él, lo he construido yo. Hice puente y por mi imaginación, y desde entonces el mundo gris hay color. Ya trabamos en el barco de Medusa. Te estoy matando dentro de Siracusa. Es verdad que tú eres constructor de puentes, pero cabrón, tienes delante a Zabuza. Que esa puta mala no te creo. Naruto Bars, es así, es así. Tírale algo de Haku, que tú sabes de eso también, cabrón. Va, Jesús, tú también sabes de Naruto. Venga, va, vamos allá. Eres constructor de puentes, pero cabrón, tienes delante a Zabuza. Que esa puta mala no te creo. Te hago reo y te voy a hacer ateo. Tú estás en el barco de Medusa, pues yo soy las manos de Perseo. O sea, la batalla menos frontal de la historia, ¿eh? Harry Potter, Naruto, ahora hemos pasado a mitología griega. O sea, no sé, bro. Espero que le... O sea, lo mínimo que espero es que ahora le responda con una barra de los Simpson. Es lo mínimo que espero, tío. Pero quiero alargar tu vida con un elixir. El dinero que no has querido partir. Espero que te sirva para los amigos que has perdido aquí. Bueno, ahora Krull ha ido a lo frontal, sí. Sirva para los amigos que has perdido aquí. Yo no quería el dinero, estos money in the bank. Volví a luchar por un título siendo el titular. ¡Es mentira! La verdad es que tú me das calufa. Cuando llega a tu casa con los puntos de FMS y dile a tu madre que convalida para comprar una estufa. ¿Para comprarle qué? Tu casa con los puntos de FMS y dile a tu madre que convalida para comprar una estufa. ¿Para comprar una estufa? El Krull en esta batalla está increíble. O sea, no en esta en concreto, sino en el evento, ¿eh? En este evento está increíble, tío, la verdad. Flojita, la final, por eso. No, o sea, bueno, más que flojita es que no me ha gustado mucho el enfoque, los temas que se han tratado y tal. O sea, el evento venía de ser muy bueno y la final, la verdad, que un poco decepcionante para mi gusto personal. Para mi gusto personal, igual hay gente que le flipa, ¿eh? 3, 2, 1. Se la lleva Krull, un aplauso. Se la lleva Krull, ojo con Krullito, más frontal, ok. ¡Sangre! ¡Al cuello! Me has pillado en el momento perfecto, porque soy la mano ejecutora del pueblo. Si te cancelan partidos de baloncesto, solo te queda comentar resultados del teletexto. Comentador, rapeo sobre fútbol o sobre natación. Tú eres el que hace la ejecutación. Tú la socia ejecutora, yo el socio ejecutor. Deja de timar a los chavales, que hace mucho tiempo que sabemos que no vale. A principios de año iba a bajar mi parque. Nadie te ha visto, pero sí tu profe de ciencias ambientales. No lo estudio para nada. Derecho y criminología en toda tu cara. ¿Has visto cómo te anima toda la grada? ¿Harías lo mismo si yo estuviese en Granada? ¡No! ¡Has hecho lo mismo cuando está en Granada! Lo que pasa es que como no está en Granada, falta la falsedad y no pasa nada. ¡Ay, Krull, que se ve que te falla el vello púbico! Yo soy demasiado bello, sueno todo único. Te apoyan todos tus súbditos, pero yo soy el Choca. Nunca contento a mi público. ¡Es mentira! ¡Solo eres un puto ganso! ¡Es verdad que eres como el Choca! ¡Te ocultas bajo perfiles falsos! ¿Habéis visto cómo critica que vaya a subir? Pero vas a ser el primero en comprar un Milan Gris para decirle Jesús, yo siempre creí en ti. Pero esta ha salido un poco de la nada, ¿no? ¡Esa mentira, gilipollas! ¿Sabes lo bueno de ir con hermanos? Que si tú pierdes ellos te tendrán repudiado y a mí levantarán mi mano como si hubiese ganado. Yo también tengo hermanos, tengo hermandades, tengo gitanos, tengo amistades. Le he ganado a todos mis rivales. Parezco el Madrid, soy un remonta final. ¡Esa es mentira! No, tenía que dejársela parar esa, Esa tenía que dejársela parar, Esa tenía que dejársela parar para responder, porque esto... ¡Ay! ¡Que no me has dado una respuesta! No, esa te la tenías que dejar parada. Aunque sea feo, te la tienes que dejar parar esa, tío. Muy mala estrategia. Mal el público también, pero bueno, al final en una plaza es muy complicado. No hay micro, ¿me entiendes?
y que no se escuchan en la cosa cierta. Parezco un facha viendo la teletienda, veo toda la ronda y digo, hace falta la secta. Yeah. Bueno, pues va a ser del Team Málaga, ¿eh? Por ese finalito, ¿eh? En 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡En el mundo! Y sí, sí, se lo lleva el Team Málaga. Bueno, pues hasta aquí hemos visto la DEM. La verdad, muy buen evento. La final bastante floja para lo que ha sido el evento. Sobre todo si entramos en esa comparativa. Y nada, espero que la hayáis disfrutado, cojones, que para eso está, para que os lo paséis bien y la disfrutéis.